Embera y'amashita niyongera kushoba omu tawuni ya Mbarara obu bwahati rita amashita ga petro eri hagati y'5,500 na 6,800 okurugiirira ahu garikushangwa. Hingi ahi barikuguriza amashita ga petro tigariho kandi ahu orikugashanga abantu nibateera enyiriri okugatunga. Obwahati icundiro ry'amashita rya Shell aha mahembe g'ente niho hari petro omu rurembo ahagati kandi wahikaho enyiriri ziriho nizerarikiriza. Embeera egi buri omwe nemukwataho kandi abaine ebyiruka abagambireho na Tayari West TV hati nibenda gavumenti okurugayo ekateekaho oburyo obw'okutereezamu embeera egi ebintu bitakashobire. Nka ebireba amasita nigatutwariza kubi nooza nk'okwe ogirayo watwara omuntu osikirayo sitesani ekuba ekuri hiihi osanga etariho masita ninga ebbeeyi y'okusangayo ekutiinisa hati for example nk'izo nkaza ahari 2 nasanga amasita gari ahari singi omutwaro omuntu wamutwara omutwaro ritanga kukurira bagiguza omutwaro byansobera. So embeera turi kubi tukabe tusaba gavumenti ekintu ekyo giro kuyatukwatiramu regulating n'amasita okuba nikitubeera stable nosanga ngo omwe naguza 8,500 ondizo naguza kasanju hati for example nk'ahandi kasanju hari haruguru baguza 8. Eshonga y'amajuta yaza kuturemesa kukora amajuta gatembere gahika shiringi 6 diesel peteroli yahika shiringi 8 mwene abantu barukungira basabaze tubire turabazwara umutwaro gumwe n'ecweka mwene umuntu warukunye turamugambire ngo n'emitwaro 2 atakayanga abweshonga yachi ey'amajuta ninshaba basabaze bawugambire emitwaro 2 omanye ngo n'emitwaro engahe n'emitwaro 2 tizicyagire gumwe n'ecweka. Enshonga eyemerire hesha ejinare enshongereho ni ya fuel ecyo kubanza cyabyona etembere ecya kabiri teroho twasya it is now almost 2 days emotoka zipakingire abashabazi tibine ka sente nubwo kwatungira tufite oturuho ne sente ezago sofa petrol negura shinji 8 diesel eri omushinji 6 nubwo kwagatungire umuntu akakugirira mba za petrol station ezimwe na zimwe bakakuhereza konka n'abantu akasente tabakozere ki tubakina.